Селям алейкум, хайлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова. Он с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях, которые готовят вечерние выпуски Замана. Рома, приветствуем, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Сегодня в выпусках мы будем говорить о таких новостях. Крымскую платформу обсудят с депутатами Европарламента. Об этом рассказал представитель Украины при ЕС Николай Точицкий. В ЕС поддерживают цели Крымской платформы, и это немаловажно с точки зрения разговоров вокруг того, что все якобы забыли о Крыме, заявил Точицкий. И он также рассказал, на каком этапе находятся переговоры по вопросу назначения спецпредставителя ЕС по Крыму. Он заявил, что ЕС принял это во внимание, но ответа пока нет. По мнению Точицкого, Украина должна сначала определиться с форматом участников этой крымской платформы и где она будет работать, и на какой платформе это будет происходить, ОБСЕ, ООН или ЕС, или это будет какой-то еще другой формат. И тогда уже можно и настаивать конкретно на спецпредставителе от ЕС, и тогда Европейский Союз будет принимать решение. Двух крымско-татарских активистов завтра собираются судить в Геническом районном суде. Это Дилявер Ягьяев и Ситумер Абдултаиров. Их обвиняют в противодействии законной хозяйственной деятельности. Иск против них инициировала руководитель АЗС Надежда Аникеева. Дело в том, что все началось 5 марта 2020 года. Представители общественного формирования «Аскер» и другие неравнодушные крымские татары и украинцы устроили акцию протеста возле местной АЗС «Авантаж-7». Людей возмутило безосновательное увольнение 3 крымских татар и заявление Надежды Аникеевой в социальных сетях, где она негативно высказывалась в отношении крымских татар. В частности, она заявила о том, что сожалеет, что нет Сталина, чтобы депортировать всех крымских татар в Узбекистан. И вот тогда протестующие заблокировали работу АЗС, требовали увольнения ее. На место событий приехала полиция, составила протоколы. При этом заявление на действия, разжигающие межнациональную рознь Аникеевой, полицией не расследуются. И вот сегодня, то есть завтра в 9 утра в Геническом райсуде должно состояться судебное заседание против наших активистов крымско-татарских. И их собирается поддержать местная громада. Жители Новоалексеевки собираются завтра в 8 утра для того, чтобы прийти к суду и поддержать тех, кого обвиняют в якобы препятствованию хозяйственной деятельности. И, собственно, все участники приглашают неравнодушных тоже поучаствовать в этой акции, чтобы поддержать тех, кого пытаются судить за действия, которые были направлены на сохранение справедливости и справедливого наказания Аникеевой за призывы, которые разжигают межнациональную рознь. Будем говорить и о ситуации с коронавирусом в оккупированном Крыму. Там по-прежнему очень тяжелая ситуация, очень высокая смертность. Оккупанты начали прививку своей несертифицированной вакциной «Спутник Ви». В первую очередь там уже начали прививать врачей и учителей. А на очереди люди, которые находятся в зоне риска, это те, кому больше 60 лет. И при этом известно, что «Спутник Ви» до сих пор не прошел 3-ю стадию проверки. Он еще не является сертифицированным препаратом, неизвестны его побочные действия, неизвестно, как оно влияет на организм. Тем не менее, оккупационные власти активно заставляют людей прививаться. Но, как советуют медики из профсоюза «Альтернатива врачей», дело это на самом деле добровольное, и можно отказываться от этой прививки. Но нужно просто, если настаивает руководство, написать официально заявление, указать причины, по которым люди не собираются прививаться. Будем говорить и о ситуации с водой. Местные блогеры опубликовали видео, на котором видно полностью пересохшие водоемы Бахчисарайского района.
Ситуация с водой там тоже достаточно тяжелая. На график переводят уже не только Симферопольский и Бахчисарайский район, но и другие регионы оккупированного полуострова. Вода подается по несколько часов утром и вечером. И при этом оккупационные власти собираются в Ялте строить опреснительную установку, несмотря на то, что российский президент Владимир Путин заявлял, что строить ее нецелесообразно и очень дорого. И якобы оккупанты смогут справиться с этой проблемой, найдя воду в карстовых слоях и даже под Азовским морем, где есть залежи пресной воды. Но, как уже отметили экологи, это заявление Владимира Путина, вода там малопригодная для питья. Вот об этих новостях мы будем сегодня говорить в наших эфирах в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Чух сау, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском языке с моей коллегой Урьянесей Тумеровой в 21:00 с Шевкетом Наматулаевым на крымско-татарском языке. Ну, а мы работаем в прямом эфире. Вы можете присоединяться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводят номер телефона +38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Также подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Телеканал АТР большими буквами. Это наш адрес на YouTube. Там вы можете смотреть наши эфиры как в режиме онлайн, так и в записи. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей и не только. Сегодня запланирована дискуссия украинских парламентариев с депутатами Европарламента относительно крымской платформы, которая призвана стать площадкой для международного обсуждения для деоккупации полуострова Крым. Об этом сообщил на утреннем онлайн-брифинге представитель Украины при Европейском Союзе Николай Точицкий. Он также рассказал, на каком этапе находятся переговоры по вопросу назначения спецпредставителя ЕС по Крыму, о котором ранее сообщил министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем Точицкого. Ми зверталися з пропозицією призначити спецпредставника ЄС по Криму. В першу чергу це робило не тільки наше представництво, але й перша заступник міністра закордонних справ Еміне Джепар, яка безпосередньо займається цим питанням. ЄС прийняв це до уваги, і відповіді поки у нас немає. Але моя особиста думка – ми повинні визначитися з форматом учасників. Де це буде, на якій платформі буде відбуватися, це або ОБСЄ, ООН, або ЄС, або інший формат. І тоді вже до кінця наполягати на спецпредставника від ЄС. К нашему эфиру присоединяется Олег Саакян, политолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечера. Витаю. Доброго вечера. Насколько важное участие европарламентариев в обсуждении и создании крымской платформы по деоккупации? Безперечно, важливо, оскільки ця платформа претендує на те, щоб стати майданчиком, який би не просто актуалізував питання Криму, а який би згуртовував би сили західного світу, тих, хто підтримує Україну в боротьбі з Російською Федерацією, тих, хто виступає проти окупації Російською Федерацією Криму, відповідно, для посилення тиску на Російську Федерацію, тому там важливо збирати всіх наших союзників. Тобто це такий собі прообраз союзницького чи напівсоюзницького формату. Європейський Союз тут є послідовним партнером України, тому участь євродепутатів на етапі ще становлення цього майданчику було б вкрай корисним. Тим паче, що в Європарламенті серед євродепутатів є ціла низка друзів України в різних фракціях. Це б допомогло б комунікувати із урядами, із депутатськими корпусами країн-членів Європейського Союзу, які присутні в Європарламенті. Ну вот передвинет ли, как вы думаете, вот это обсуждение с европарламентариями, формирование самой платформы, вот состава этой платформы, создания и ее институциональной модели? То есть мы увидим уже какое-то передвижение с просто теорий к практике вот после этих обсуждений? Я думаю, що це, скажімо, перше коло консультацій. Себто Україна зараз шукає співзасновників.
тих країн і ті інституції міжнародні, які ладні бути співакціонерами, скажімо, чи співзасновниками цієї платформи. Тому, звісно ж, певні зміни інституційні, можливо, на сьогодні на папері це за собою нестиме, тому що кожен захоче привнести туди якусь компоненту, в якій буде грати своє лідерство, зарезервувати для себе місце на цьому майданчику для своєї суб'єктності. Інша справа, що в найближчий час я не думаю, що це перейде до прикладних дій. Поки що буде тривати цей етап перших консультацій. Тим паче, що в Сполучених Штатах зараз буде лише формуватися політика по Україні, тому я думаю, що ще на певному з етапів почекають продовжити консультації на цьому полі, доходячи до Сполучених Штатів, потім ще інші країни, і відповідно після цього ми можемо побачити прообраз. Я думаю, що весною, наприкінці весни, влітку, в принципі, вже може цей формат визріти в певну інституційну форму, чи принаймні вже тоді ми побачимо її накреслення. Пане Олеже, а как вам видится этот формат? Вот каким он может быть? Он будет более широкий или же все-таки будет какое-то ограниченное количество участников в рамках этой платформы? Вот как вы видите эту институциональную модель? Ну, направді, це дуже складне і комплексне питання. Я вам зараз не можу відповісти з точки зору української держави. Я не знаю, до якої форми прийдуть. Якщо говорити про мою особисту думку, я думаю, це має бути багаторівнева інфраструктура. По-перше, це має бути щорічний форум. Велике щорічне дійство, яке б збирало би на своїх майданчиках політичних представників. Поруч з тим, я думаю, що має бути академічний розріз, скажімо, цієї співпраці. Себто, де мають збиратися експертні, академічні структури тощо. Це може бути або другий день цього форуму, або окремі майданчики цього форуму. І тут співпраця має відбуватися впродовж року, винесена в різні формати, навколо різних питань, можливо, в проєктній площині. Третя компонента – це має бути умовно бізнесова компонента. Себто ті бізнеси, кримське лобі, українське лобі, яке присутнє бізнесово за кордоном, в Україні, ті компанії, які постраждали в Криму тощо. Тобто тут має бути бізнесова правнича платформа, яка би займалася би захистом тих компаній, які постраждали, убезпеченням від майбутніх втрат і, можливо, працювала би над відновленням, проектом, скажімо, відновлення зв'язності Криму з Україною в момент деокупації. Тобто, хто готовий зайти, хто не готовий зайти, які умови потрібні, яке бізнесове середовище тощо. Тоді цей майданчик міг би охопити весь спектр тем. Я вже не стосуюся певних специфічних середовищ, як то робота спецслужб, як то робота з іншими лобійськими структурами, як робота над правовою позицією в міжнародних судах, де так само може бути співпраця правоохоронних органів різних країн. Наприклад, ситуація по іконі з Луганська нещодавно знову актуалізувала тему викрадення артефактів, культурного надбання, мистецьких творів з окупованих територій. По Криму це більш ніж актуально, виходячи з тих археологічних робіт незаконних, які ведуться в Росії, з перевезення картин. Да, но ведь ряд этих вопросов и так обсуждается, и вне в рамках возможной вот этой крымской платформы. Она будет выступать вот в роли такой платформы, которая интенсифицирует эти все процессы. Так получается? Сьогодні це відбувається розрізно по різних напрямках, і подекуди права рука не знає, що робить ліва, тому що все це працює в режимі або низових ініціатив, хто зініціював і на собі тягне, і відповідно різні суб'єкти приєднуються, або в режимі гасіння пожеж. Коли щось трапилося, актуалізувалося, і тут починає працювати і зовнішньополітичне відомство, і політична еліта тощо. Але системного майданчика, який би працював би вдовго, який працював би системно, узгоджував між собою ці різні компоненти, узгоджував би в середньостроковій перспективі, принаймні, і в короткострокові кроки різних партнерів і суб'єктів, розбиваючи поле відповідальності і можливостей. В нас дуже серйозний пласт роботи по тюркському світу, наприклад, стосовно Криму. По Греції можлива співпраця окрема, можлива співпраця по Балтійських країнах, які нас підтримують, по Європейському Союзу ширше. Тобто є різні напрямки, у яких потрібна злагоджена, узгоджена робота, яка подекуди між собою навіть не буде пересікатися, тому що це абсолютно різні інтереси, різні мотивації різних суб'єктів. Але нам потрібно покрити майже весь світ тим, щоб питання Криму не зійшло не тільки зі шпальт міжнародних газет, але щоб воно і трималося в порядку денного зовнішньополітичних відомств всіх наших країн-партнерів. Но вот все же вот крымская платформа, она отыграет свою практическую роль в деоккупации полуострова, или же все-таки это площадка, которая создается для поддержания темы Крыма всегда в информационной повестке дня?
вона створить і певні прикладні механізми, і дійсно зможе наблизити. Вона не є самодостатньою для того, щоб деокупувати Крим. Я думаю, з цим це очевидно. Але те, що вона вкрай корисна, можна сказати, на межі необхідності для того, щоб така деокупація відбулася, тут я повністю певен. Згадаю ще один елемент, який дуже тонко, скажімо, і точково зачепив. Це співпраця спецслужб. Це співпраця військових і зовнішньополітичних відомств різних країн. Такі майданчики можуть мати свої відкриті площадки і можуть мати свої закриті сесії, плацдарми тощо. Відповідно, така робота, вона вкрай необхідна. Зокрема, для лобіювання, наприклад, військової допомоги Україні, для лобіювання обміну розвідданими. Спецслужби інших країн працюють, в тому числі в Російській Федерації. В тому числі російські спецслужби працюють в інших країнах на підрив них. Цей майданчик може вийти за рамки проблематики сугубо Криму, піднімаючи системні питання, в яких Крим є чи не першим і чи не найяскравішим кейсом, на якому ці проблеми актуалізувалися. І тоді цей майданчик, він дозволяє знайти вихід із ситуації звідтиля там, де і був вхід. Цебто в Кримській авантюрі Російської Федерації. В Министерстве иностранных дел Украины неоднократно отмечали, что будут приглашать на крымскую платформу Россию. Как вы думаете, может ли она согласиться и как ее участие может повлиять на работу платформы? Ця пропозиція необхідна для того, щоб Росія відмовилась. Будемо чесними. Я дуже сумніваюся, що Російська Федерація погодиться. Якби вона погодилася, звісно, було би краще, скажімо так. Але зрозуміло, що для Росії тема Криму закрита. Вони так комунікують з цієї позиції на всіх майданчиках. І вона буде залишатися закритою, поки не зміниться ситуація, не зміниться еліта російська або позиція Російської Федерації. Себто, поки щось не зміниться, що би могло змінити цю їх позицію. Тому і Кримська платформа, звісно, її двері для Росії мають залишатися відкритими. Але всім зрозуміло, що Росія до певного моменту залишається проблемою, яку потрібно вирішувати. Якщо Росія стане частиною цього рішення, то тоді, звісно, вона зможе з'явитися. Але поки Росія знаходиться в статусі проблеми і не хоче цього змінювати, то, безумовно, на цьому майданчику вони не з'являться. Для них це, навпаки, зараз актуалізація теми повернення Криму і того, що це можливо. А вони намагаються створити уявлення, і їх ключовий наратив – це те, що ця ситуація, вона абсолютно незворотня. Історія доводить якраз зворотня, що такі ситуації, вони мають своє рішення або швидко, або довго, але тим не менше Крим Російська Федерація захоплювала десятки разів за свою історію і жодного разу не могла його ефективно втримати. Давайте подключим к нашей дискуссии народного депутата Украины из фракции «Слуга народа» и члена Комитета Верховной Рады Украины по вопросам внешней политики межпарламентского сотрудничества Святослав Юраш с нами на прямой связи. Пане Святослав, вітаю вас. Доброго вечера. Скажите, участвовали ли вы в дискуссиях украинских парламентариев с депутатами Европейского парламента? На жаль, не приймав участі, але я розумію, що якраз Кримська платформа що до цього не робила. Саме піднімати взагалі питання Криму в дискусії про те, що це є та реальна перспектива, до чого маємо прямувати. І це насправді по суті той крок, який заявляє на весь світ, що Україна буде в боротьбі за міжнародну справедливість, звертатися до світу за тими правилами, які той же світ погоджував і не один раз. Ну а есть ли у вас какие-то данные по поводу мыслей европарламентариев по поводу Крымской платформы? Поддерживают ли они ее или, возможно, нет? Європейський парламент, як будь-який парламент, має дуже різні голоси. Звичайно, що домінантом в Європейському парламенті підтримує незворотність кордонів і неможливість їх змінювати. Європа має дуже сумну історію в контексті спроб міняти кордони, і тому Європа не буде підтримувати спроби Росії. Це право знищувати. Тому, звичайно, що якщо ми говоримо про більшість абсолютно в Європарламенті, вона буде підтримувати, звичайно, що Україну. Там є, звичайно, інші сили, їх Росія має пряміше відношення, і ці сили, звичайно, що грають під ті всі ноти, які дає їм Москва. Але менше з тим. Треба говорити про рішення і кроки, і слова, і дії, які роблять різноманітні закордонні департаменти і влада цих держав. А вони кожного року оновлюють санкції на Росію.
Я нагадую, що ця процедура, це кожна країна Євросоюзу має підтвердити, що вона вводить санкції проти Росії. Якщо одна країна не погоджує це, а це там численні варіанти маленьких країн, наприклад, тоді ця процедура зривається. Ні разу, що це не процедура була ні за попереднього президента, ні за Зеленського, і через це ми маємо міжнародну підтримку в питанні Криму, в питанні Донбасу, Європи незворотньо. Да, но при этом существенных изменений в санкционном давлении от 2014 года против России мы не видели от Европы. Да? Вот как вы считаете, как нужно разговаривать с европарламентариями, как нужно вести с ними дискуссию, чтобы вот те санкции, которые они вводили еще в 2014 году, сегодня были ужесточены, ведь санкции остаются те же, а репрессии увеличиваются? Ну, проблема взагалі Європи в цьому сенсі, що зрозуміло, що Європа має втрати від тих санкцій. Європа має втрати в сенсі економічної сфери, і вони кожного разу, коли санкції оновлюють, мають важку боротьбу з лобістами різних індустрій в їхній державі, щоб навпаки не оновлювати ці санкції. І тому насправді Європа постійно повторює, що це її санкційна можливість, вона тут якраз реалізована всі красі. Вона більше має компенсаторні механізми для різноманітних цих індустрій, які втрачають від цих санкцій можливості. І тому, якщо ми говоримо про Європу, насправді, і про її політику, то якраз завдання Кримської платформи і створити цілий спектр варіантів, цілий спектр завдань, цілий спектр пропозицій, то що ще можна зробити, щоб питання Криму не зникало з порядку денного, а воно ще йшло до якогось фіналу, в якому Україна повертає суверенітет на цій своїй території. А в вашем комитете вот этот спектр предложений уже обсуждается? У мене колега якраз провела слухання щодо санкційної проблеми, доволі успішні. І знову ж таки, там з цього були цілий список пропозицій, законів і так далі, які якраз будуть створювати тиск на Росію. І моя колега постійно якраз питання Криму це референсує, тому що по Донбасу є багато міжнародних і заяв, і кроків, і резолюцій, а по Криму весь час стараються нібито казати все правильно, але, на жаль, не робити ось те, що змушує Росію міняти свою політику. Саме через це і роблять ці парламентські слухання, і я вдячний колегам, що вони не забувають це питання. А могли ли вы озвучить хотя бы 3 предложения, которые Украина озвучивает на различных дискуссиях, вот в частности на обсуждениях с европарламентариями? Ну, дивіться, якщо я ж кажу на початку цієї дискусії, що я не приймав участі в цих дискусіях з європарламентарями. Якщо б я приймав участь в дискусіях, я б це вийшов би не 3, а новий текст на цю тему. Я лише просто, знову ж таки, якщо говорити про конкретні межі, там моя колега, яка слухання цю тему проводила, озвучувала якраз конкретні кроки в сенсі і санкційної політики України, щоб Україна, що називається, не тільки вимагала в Європи, що вона робила готові кроки, а сама робила кроки, які якраз допоможуть побачити і показати приклад європейських, щоб вони знали, що саме ще обмежує. Це в сенсі нашої залежності до Росії по цілому спектру економічних сфер, і щоб Україна думала, як з цієї залежності вийти нарешті. Дякую дуже. Святослав Юраш, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, дійсно, що ми можемо предложить нашим партнерам, европарламентариям, которые и так ввели санкции в 2014 году против России за оккупацию полуострова, которые поддерживают нашу территориальную целостность на различных международных площадках, на различных голосованиях. Вот недавно только приняли очередную резолюцию по Крыму. Что мы можем им предложить сегодня? Ну, дивіться, це такий доволі примітивізований підхід, коли в міжнародній політиці я вам, а ви мені щось запропонувати. Я лише приведу там декілька прикладів, що я маю на увазі. Ну, наприклад, що ми можемо запропонувати? Видатки на оборону в Європейському Союзі на сьогодні кожен рік зростають. І це десятки, сотні мільярдів доларів, які витрачаються і будуть витрачені. Зокрема, це відбувається і для НАТО, і для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів в акваторії Чорного моря і навколо неї. Тому що безпекові ризики для світу зросли кратно. Відповідно, усунення
цієї нестабільності, причини нестабільності і напруження в акваторії Чорного моря, себто деокупація Криму і повернення нормальної ситуації і балансу сил, який був до початку російської агресії, це в майбутньому можливість знизити ці військові видатки і на цьому напрямку повернутися, скажімо, до більш-менш стабільних конструкцій безпекових. Звісно, вже ніхто не повернеться до стану до того, тому що зрозуміло, що світ іде по швах. Але, тим не менш, це пряма економія. Через це частина європейських країн можуть бути більш зацікавлені в інтенсифікації процесу поврегулювання, як Сходу, так і Криму. Це один з прикладів, якщо говорити чисто в грошах і в безпеці. Ще є питання, наприклад, вуглеводнів і енергетичної безпеки Європейського Союзу, диверсифікація. Зараз Росія не тільки захопила Крим і схід України, вони фактично захопили і частину Чорноморського шельфу. Причому навіть біля Одеси, фактично, який відноситься до Одеси, а не тільки Крим. Тобто анексовано в нас не тільки суходол, в нас анексовано і частину моря. Но они там еще в 2014-м газодобывающие вышки оккупировали тоже. Да, абсолютно. Причому з них ще примудрялися обстрілювати українські літаки, які просто проводили обстеження українського кордону, пролітали. Більш того, якщо ми беремо, крім енергетичної безпеки, беремо харчову безпеку. Зараз, не дивлячись на неврожаї, в світі, не дивлячись, а навпаки, завдяки ним, в світі почали закуповувати більше харчів і створювати резерви. Ковід спонукав всі країни зараз запасатися на всяк випадок стратегічними резервами харчів, зокрема зернових тощо. Харчова безпека лише буде зростати. В цьому році, чи не вперше, міжнародні організації, навіть в Британії, вперше там за десятки років, почали допомагати дітям, тому що питання голоду виникло навіть в Великій Британії, серед найбільш незахищених верств населення, що вже казати про інші країни. Тобто харчова безпека, так само питання дуже важливе. Без нормальної роботи українських портів, відвантаження зернових, інших харчової продукції з України може бути в будь-який момент поставлено під питання Російською Федерацією, дестабілізуючи акваторію. Це може зірвати продуктову, продовольчу безпеку для частини європейських країн і країн Північної Африки, які закуповують у України харчі. Тобто є ціла низка взаємопов'язаних питань, і найкраще це демонструє ситуація з ковідом. Коли, здавалося б, дуже далеко, в якомусь далекому містечку, чию назву ніхто навіть не знав, яка називається Охань, спалахнув вірус, який сьогодні підкорив всю міжнародну політику, безпеку тощо і змінив життя кожної людини на цій планеті, навіть на арктичних станціях. Відповідно, те саме і тут. Питання Криму – це лише один з пазликів, але який розходиться дуже широко за рамки України. Тому, повірте мені, ціла низка країн чудово розуміють, де їх інтерес і де їх зацікавленість в тому, щоб протидіяти Російській Федерації. Без того би не було б голосування за продовження санкцій всіх європейських країн, не дивлячись на впливи Росії, на її тиск, на економічні втрати і так далі. Це ж роблять не за красиві очі України. В Министерстве иностранных дел говорят о том, что в рамках Крымской платформы будут обсуждать различные проблемы оккупированного полуострова, в частности, дефицит воды в Крыму. Там действительно сегодня складывается критическая ситуация в оккупированной России Крыму. Продолжаются перебои с поставкой воды в городах. В Симферополе, в Ялте, Бахчисарае вода уже подается по графику, который ввели еще несколько месяцев назад. В Алуште и Евпатории с Нового года будут подаваться только в определенные часы. Вода. Представители оккупационной власти оккупированного Крыма на днях сообщили, что из-за падения притока воды в Загорском водохранилище жителям Ялты, в частности, будут подавать воду по 6 часов в сутки. Недавно блогер из Крыма Заир Акадыров на своей странице YouTube опубликовал видео, выложил это видео, в котором отчетливо видно, что из себя сегодня представляет Бахчисарайское водохранилище. Он подписал свое видео таким образом. Вашему вниманию обзор с Бахчисарайского водохранилища озера Эгиз-Оба по состоянию на 19 декабря 2020 года. Видео вы сейчас видите на экранах ваших телевизоров. Как сообщает блогер, воды в нем осталось около 2% от общего объема 6,9 миллионов кубометров. Вот как он прокомментировал это видео. Давайте послушаем. Как выглядит в декабре 2020 года Бахчисарайское водохранилище? Картина, честно сказать, не из приятных. Вы посмотрите, как оно пересохло. Это просто
просто какая-то катастрофическая картина. Вы посмотрите, как оголились берега. Посмотрите, сколько осталось воды. Очень и очень мало. Многие метеорологи говорят о том, что существенных осадков в Крыму за зиму не будет. Если вот так будет продолжаться, что может ждать Крым, как вы думаете, к лету того же 2021 года? Каким последствиям может привести сегодня дефицит воды на полуострове? Ну, дивіться, я не еколог, тому я не можу зараз сказати з точки зору екобезпеки і з точки зору наявних водних ресурсів, потенціалів, тощо, як можуть, скажімо, з цієї ситуації виходити. Так само, як я не є там водним інженером, наприклад, щоб зрозуміти, чи є можливості достатньо води викачати з карстових чи з інших водних горизонтів на території Криму і в акваторії. Інша справа, що я як політолог чітко розумію, що це буде мати серйозні соціальні і політичні наслідки. Себто нестача води буде підвищувати соціальне напруження, тому що це одна з базових потреб людини. Тим паче, що російська влада декларує, що води достатньо. Тобто в останньому своєму спілкуванні з суспільством, так званому, Путін заявив, що в Криму завжди були проблеми з водою, і, в принципі, нічого такого страшного, ми зараз будемо все вирішувати і воду знайдемо. Пане Олеже, у нас есть этот синхрон Путина. Давайте его выведем сейчас, чтобы наши зрители понимали, о чем, собственно, идет речь. Давайте послушаем президента РФ. Судя по всему, запасов хорошей пресной воды в Крыму, собственно, достаточно. Просто этим и в советское время, а тем более во время, когда Крым входил в состав Украины, не занимались. Сейчас эти работы ведутся широко. Одно из направлений было опреснение, но думаю, что это будет не... так точечно только можно сделать, потому что опреснение – это достаточно дорогое удовольствие. Есть еще для Крыма может быть одна новация. Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акватории Азовского моря, под Азовским морем, могут быть очень большие запасы пресной воды хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим. Ну а вот оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов заявил об отсутствии значимых запасов подземных вод. Об этом он сказал во время сообщения по ситуации с водоснабжением Крыма. Давайте его послушаем. С коллегами из Федерального центра поставили точку в обсуждении, что там есть какие-то астрономические запасы подземной воды. Нет ничего, никаких запасов. Максимум 3-4 тысячи кубометров в сутки можно добыть. Решение принято, одобрено. Необходимо ставить в Ялте опреснение для гарантированного водоснабжения. К нам присоединяется Евгений Ярошенко, правозащитник, аналитик Крымсоц. Пане Евгене, вітаю вас. Доброго дня. Ну, смотрите, вот мы сейчас услышали Путина, который говорит о том, что запасов пресной воды достаточно и нет смысла устанавливать опреснительную технику на территории полуострова. А в то время оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов говорит о том, что нет никаких запасов и нужно вот в Ялте строить, значит, опреснительные установки. Почему такой дисконнект? Что происходит? Правая рука не знает, что делает левая, пане Евгене? Я думаю, тут есть две причины. Первая причина – это то, что из башен Кремля недостаточно хорошо оценили водный кризис в Крыму. Особенно, когда произошел захват Крыма, видимо, вот этот просчет о том, что Украина перекроет Северокрымский канал, и этой воды будет недостаточно, не был учтен. Во-вторых, это показывает о том, что назревает некое противоречие между федеральным центром и оккупационной администрацией в Крыму насчет того, кто должен выделять и откуда деньги для того, чтобы снизить дефицит воды. Аксенов и подобные представители оккупационной администрации хотят, чтобы Москва больше выделяла средства для того, чтобы решить как-то дефицит воды. В свою очередь, Россия, в которой не самая сейчас благоприятная экономическая обстановка, заинтересована в том, чтобы Крым был более экономически состоятельным, поскольку выделение больших ресурсов из каких-то регионов России будет порождать недовольство местных элит.
И поэтому мы видим вот такие разногласия между Аксеновым, Путиным и другими насчет оценки потребностей в воде. Пане Олеже, ваша точка зрення. Ну, дивіться, я продовжу ту тезу, яку хотів сказати, що от Путін так заявляє, і Росія не зверталася ані до України, ані до світового співтовариства з тим, що їм потрібна вода. Цебто, коли в нас в Україні всередині говорять про те, що пускати, не пускати воду, тощо це все інсинуації, які підкинуті російською пропагандою, тому що підстав для цього ні фізичних, ні юридичних, ні навіть звернення від Росії немає, наприклад, щоб про це говорити. Два, це абсолютно погоджуюсь з паном Євгеном, що створюється напруження між місцевими елітами і центральними в Росії і окупаційною адміністрацією, тому що інтереси не співпадають. Для Росії важливо в загальнонаціональному дискурсі підтримувати тему, що Крим приєднано і все добре, і це назавжди. А серед місцевих вони живуть на землі, і вони бачать ці протести, напруження, яке зростає тощо, і їм потрібно стояти по один бік з людьми, інакше їх так само можуть знести. А вони тримаються багато в чому на тому, що вони є місцевими. Тому фактично і мають як зовнішню підтримку, так і підтримку часткового населення всередині. Тому Аксьонової не могли змістити, коли хотіли, там порізали трішки повноваження, були певні перетасовки, але тим не менш він залишився на своєму місці. І третій момент – це боротьба за ресурси. Звісно, опріснення поставити в Ялті – це просто була б блакитна мрія для будь-якого кримського чиновника, тому що води це дасть гулькін ніс, а от списувати на цьому стільки всього можна. І розпил, він же такий любий, дорогий кожному з пострадянських чиновників, на цій трубі може бути скільки завгодно. А в Москві чудово розуміють, що їх просто будуть розводити на тому, що списувати з федерального бюджету гроші. І це результату дасть не набагато більше, ніж скважини. Тому що опріснення – це дуже складна технологія, причому Чорне море, воно доволі солоне. Тобто там є ціла низка ще технічних причин, чому це не так легко зробити. Но І это же тому не фактично тут исключает... ще й економічні питання. Да, но это же не исключает вот эту критическую ситуацию, которая сегодня сложилась на территории полуострова, не исключает дефицит воды, который сейчас там есть, и то, что из кранов течет просто коричневая вода. Пане Евгена, мы же понимаем, что вот эти меры, которые сегодня предпринимают оккупационные власти, они не жизнеспособны. Сегодня заканчивается вода в одном городе, они перекидывают воду из водохранилища соседнего города, где также заканчивается вода, и вот так это продолжается уже на протяжении нескольких месяцев. А что будет дальше, как думаете? Ну, что мы сейчас наблюдаем? Мы наблюдаем такую тенденцию, когда пытаются за счет разных противоречивых мер, как вот перекрытие горных рек или попытка опреснить морскую воду, пытаются таким образом уменьшить дефицит. Но эти меры, они кратковременные, они носят очень плохое воздействие на окружающую среду, на всю экосистему. Поэтому можно в какой-то мере чуть-чуть снизить дефицит. Но это приведет к тому, что Крым через пару лет будет вообще окажется пустыней, не приспособленной для жизни, для сельского хозяйства и всего такого. Если верить объективным оценкам, то тех запасов, которые в Крыму, их хватает для хозяйственных потребностей, то есть для домогосподарства. Но в чем проблема? После оккупации, если до оккупации основным потребителем пресной воды, которая через канал, это было сельское хозяйство, сейчас идет отбор воды, которая могла бы быть нужна для сельского хозяйства, которая могла быть тоже нужна для домогосподарств, в пользу промышленных объектов, в пользу военных баз, в пользу разных строительств. И таким образом те запасы воды, которых могло бы хватать простым жителям, они им не поступают из-за разных амбитных промышленных авантюр. Мгм. Ну вот если говорить о последствиях, каким последствиям это все может привести? Экологическое, техногенное, как это было, помните, в Армянске с титаном. Что может ждать Крым? Да, вы уже правильно назвали, что экологические последствия довольно печальные, довольно долгосрочные будут. И когда Крым вернется под юрисдикцию Украины, то экологические проблемы будут одни из самых острых, с которыми нам придется сталкиваться. А второе, это может привести к демографическим проблемам ввиду того, что больше и больше населения Крыма будет выезжать или в материковую Украину, или в Россию.
из-за того, что особенно это касается сельских районов. Ну и к тому же это будет приводить к тому, что Россия будет все больше и больше использовать Крым и на него ориентироваться не как на на новый субъект федерации, а как на большую военную базу, для обеспечения которых не так много ресурсов и требуется. То есть для России как ситуация вырисовывается, что Крым представляет собой огромную военную базу и несколько дорогих курортов. И все. А вот касательно простого населения, здесь им, к сожалению, не находится места. Дякую дуже, пане Євгене. Євген Ярошенко, аналітик Кримсос, був з нами на прямому зв'язку. Чухсаунс. Пане Олеже, как вы думаете, есть ли угроза южной материковой части Украины? Может ли, как вы думаете, Кремль пойти войной на южную часть материка, чтобы открыть доступ к Северокрымскому каналу? Відкидати такий варіант не можна. Його потрібно проявляти, потрібно готуватися до нього, готувати оборону тощо, тому що це буде найкращим запобіжником від того, щоб це Росія зробила. Сказати, що це єдино можливий сценарій для Росії, і от вони вже сидять і готуються прямо зараз напасти, я також не можу. Тому що, з одного боку, безпекова ситуація – це буде достатньо кровопролитна для Росії. Не дивлячись там на, скажімо, протяжність російсько-українського кордону, наявність там декількох армій, тобто Україна не може сконцентруватися повністю на Кримському напрямку, всі свої оборонні зусилля, тому що є Придністров'я, є окуповані території на Сході, є північ з Білорусі, де Росія, і є ще північний кордон з Росією сам. Але тим не менш у України достатньо зараз сил для того, щоб захищатися. Відповідно, це не буде просто там марш-бросок, пробіжка. Якщо в ситуації 2014 року Росії не вдалося цей коридор на Крим зробити, коли Україна була в абсолютно іншому стані, то сьогодні це майже неможливо. Інша справа, що є ще, скажімо, компонента технологічна. Просто взяти і запустити Північно-Кримський канал – це не кран у ванні відкрити. Це технологічно складний процес, тому що частину обладнання на території Росії розпилили благополучно, розтащили. По-перше. По-друге, тобто там є інформація від місцевих, що канал не в тому стані, в якому він мав би бути технічно, по-перше. По-друге, він просто піддається ерозії через те, що він технологічно має бути заповнений водою, а якщо він не заповнений, то відповідно він деградує, і деградують землі під ним. Тому там ще процес аерації землі має пройти. Тобто вода, коли буде запущена, вона має ще впитуватися в землю під каналом, тому що це ж фактично технічна ріка, а не труба, в якій вона тече вода. І вона має наповнити ґрунти водою, набратися, і після того лише вона може пропускати поверх. А інакше це буде як в пісок. Це рік, 2-3, в залежності від різних розрахунків професіоналів, ну, щонайменше дають 2 роки на те, що цей процес точно займе. Після кількох років його невикористання. Тому то для Росії зараз захопити, наприклад, південь України і відкрити кран, такого варіанту нема. Це лише довгострокове рішення проблеми, а не короткострокове. А могут ли Росвласти оказывать какое-то политическое давление на Украину, в том числе апеллировать к международным структурам, как они это и делали несколько месяцев назад? Возможно, использовать Северокрымский канал как предмет торга, к примеру, в обмен на мир на востоке Украины и так далее? Пробувати можуть, звісно, тиснути можуть, псувати імідж Україні можуть. А сказати, що це, знову ж таки, магістральна єдина їх стратегія, поки що складно. Ситуація настільки складна. От зиму ще Крим худо-бідно пройде, там трішки позаміщують водонабором. І залежить від того, наскільки рано настане літо наступного року і наскільки воно буде посушливе, отут ситуація вже буде складною. Тому що в наступний літній сезон Крим зайде з або відсутністю запасів взагалі, або з вкрай мінімальними запасами. А літня посуха в Криму 100% буде, навіть якщо це буде непосушливий рік. Тому води 100% теплий сезон не буде вистачати. І отут це буде мати вже абсолютно інші наслідки. Плюс туризм весь звалиться, тому що ну хто ж поїде відпочивати, якщо води немає, щоб помитися просто. А я вже не кажу на пляжі, я кажу в готелях і так далі. Тому, звісно, тут буде більше напруження, і Росія буде на міжнародних майданчиках це використовувати. Інша справа, що України з усіх сторін, всім все очевидно, і база обґрунтування, вона залізобетонна. Є Женевська конвенція, юридичне обґрунтування, є обґрунтування стосовно можливих екоцидів, боже мій, хотів сказати, гуманітарних катастроф тощо, тому що це технічна споруда, це не ріка.
Кримський канал. Плюс Україна завжди може забезпечити, наприклад, бутильованою водою поставки під адміністративний кордон Криму, або навіть якщо Росія звернеться, я думаю, що Україна могла б розглянути можливість поставок на територію Криму бутильованої води у рамках гуманітарної допомоги від українського уряду українським громадянам. Безумовно, я думаю, що цей варіант не варто відкидати. Давайте перейдем к следующей теме, к следующей оккупированной территории, к Донбассу. Там 20 декабря российские наемники 9 раз нарушили режим прекращения огня и заставили украинских военных открыть огонь. Об этом сообщается в штабе ООС. Вот что там говорят. Також російські окупаційні війська вдалися до крайньої зухвалості та обстріляли мирне населення поблизу Кам'янки. Здійснивши кілька пострілів зі станку протитанкового гранатомета, окупанти знищили трактор марки John Deere, що повертався з сільськогосподарських робіт. Варто зазначити, що цивільну техніку знищено поза межами українських позицій. На численні та прицільні обстріли противника наші військові відкрили вогонь у відповідь і змусили ворога відмовитися від подальших дій. Пане Олег Жданов присоединяється к нашому ефіру. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечера. Я хочу продолжить нашу дискуссию со следующего заявления главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонида Кравчука, который прокомментировал слова президента Путина России о том, что урегулирование конфликта на Донбассе якобы зависит от Украины. В качестве примера Кравчук привел способы блокирования россиянами и боевиками решения ряда вопросов в рамках ТКГ. Вот что он сказал. Я наведу один приклад. Є 4 підгрупи в самому мінському процесі. У нас є соціально-економічна група. На засіданні підгрупи всі питання ставила Україна і пропонувала конкретні дії. Ми виходили на загальну дискусію. Росія та ОРДЛО знаходили причини для того, щоб цього не робити. І все це пов'язувалося з розв'язанням політичних питань. Мовляв, буде скасований закон про місцеві вибори, ми будемо розглядати це питання. Це прямо говорилося. Давайте напомним нашим телезрителям, что ранее говорил президент России. Но ничего не получается у них до сих пор. Потому что они, когда приходят к власти, опираются на большинство народа и большинство избирателей, приходящим к урнам для голосования. А когда попадают во власть, уже начинают немножко колебаться и постоянно оглядываться, не хватает, мне кажется, просто политического мужества, оглядываться на крайние националистические силы. Ничего не сделано, по сути дела, в плане политического регулирования. И более того, официальные лица в Киеве много раз уже публично заявляют о том, что они не собираются выполнять Минские соглашения. В одностороннем порядке ничего пересмотреть не удастся. Нужно с уважением относиться и к другой стороне, которая подписала этот документ, а именно к представителям Донбасса. Пане Олеже, что скажете? Вот, будут ли какие-то продвижения уже в 2021 году? Будет ли разрешаться как-то вот эта патовая ситуация? Пане Жданов. Ну, дивіться, ми в найгіршому становищі за всі 6 останніх років. Ми зайшли в такий глухий кут, що з нього є тільки 2 виходи. З одного боку це погано, а з іншого боку це добре. Немає лиха без добра. І тому ми прийшли к той черті, коли треба визначитися. Або ми виконуємо Мінськ і капітулюємо перед Російською Федерацією, і наше майбутнє – це найліпша союзна держава, нова союзна держава під керівництвом Москви. Або ми шукаємо способи змінити Мінськ і виконати його в тому контексті, в якому буде вигідно нам як суверенної держави. Ось це саме головне ітог 2020 року. І в 2021 році ось протистояння між Україною і Росією, воно загостриться в політичному сенсі. Можливо, буде загострення і в військовому, ми це вже бачимо частково. Але ж нам треба прийняти, тут можливо погодитись з президентом Росії, що нашому керівництву треба прийняти вольове політичне рішення.
Ну скажите, а вот какие изменения можно в рамках Минского процесса вводить? А мы ведь и так не идем на те политические условия, которые сегодня выдвигает Россия. То, что прописано в Минских соглашениях, а настаиваем на выполнении сначала части по безопасности. Разве нет? Пропала, к сожалению, у нас связь з Олегом Ждановим. Пане Олеже. Тут всього мені відповідати. Направду є можливості виходити. Це повністю погоджуюсь з паном Олегом Ждановим стосовно того, що нас очікує підняття ставок в цьому році. Російська Федерація намагається підмінити суб'єктів. Ми бачимо, як Путін знов повторює цю мантру про другу сторону у вигляді окупаційних адміністрацій. І дуже, до речі, показово, як він зазвичай говорить в очі, дивлячись. А тут він на моменті, коли з іншої сторони повністю відвів і дивився в підлогу. Як будь-який психолог вам скаже, що це одна з ознак брехні, коли людина сама розуміє, що вона бреше. І тому тут для нас важливо дивитися на цю ситуацію скрізь призму цих стратегій Росії. Перша – це, як я сказав, підміна суб'єктів. Друге – це тиск на Україну для того, щоб або заморозити конфлікт в сьогоднішньому стані на російських умовах, знизити інтенсивність і провокувати Україну до взяття на себе додаткових фінансово-економічних, скажімо, видатків. І поруч з тим не зняття військового тиску. Тобто Росія не буде його зменшувати, вона має вимотувати Україну. Цілком вирогідно, що нас в цьому році очікує низка загострень, а можливо навіть кампанія по примусу в Україні військовим чином української політичної еліти до такого собі замороження на російських умовах. Скоріше за все, в дипломатичному треку проривів очікувати не варто. Потрібно готуватися до того, що нам треба виходити і за рамки Мінська в формуванні власного порядку денного, грати на декількох шахових дошках, а в рамках самого Мінська нам потрібно його розшивати. Дивитися, як в тих умовах, які прописані, ми можемо через низку формул, через низку трактувань тощо зробити його максимально прийнятним для нас. Тоді на наступному кроці, у разі, якщо нам прийдеться йти на компроміси, ми матимемо можливість іти на них за українським сценарієм, чи принаймні, скажімо, відстоювати цей сценарій, навколо нього будувати міжнародні коаліції. Пане Олеже, а как вы считаете, вот некоторое время назад, вы помните, говорили о неком плане «Б», которое будет озвучено в ближайшей перспективе. Вот что он может из себя представлять? Возможно ли введение миротворческой миссии на восток Украины? Ми так і не побачили і не почули від наших керманичів плана А. Є тільки ситуативні дії, і ми можемо тільки здогадуватися, що містив в собі план А. Тому я рахую, що плана Б взагалі не існує. Крім самої літери, це є весь зміст цього плану. Тому подивимось далі. Я погоджуюсь з вашим спікером, що буде або треба вирішувати політичне питання, але треба бути готовим, що буде тиск, і в тому числі і військовий. Що стосується миротворців на Донбасі, то це неможливо зробити в тих умовах сьогодення. Чому? Тому що там немає офіційно визнаного факту війни або збройної агресії. А війська ООН в якості миротворчої місії надаються тільки у разі наявності факту війни. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что Украина готова вносить изменения в Конституцию в направлении децентрализации согласно Минским соглашениям. Об этом он сказал в ходе интервью The New York Times. На вопрос журналиста о том, готова ли Украина выполнять требования России, изменить Конституцию, исключить НАТО как цену за мир, Зеленский отметил, что в Минских соглашениях и в нормандском формате ничего о членстве НАТО нет. Он подчеркнул, что Украина готова внести в Конституцию изменения, которые касаются децентрализации. Вот что он сказал. Послушаем подробно. Ми хочемо, щоб на місцях у людей було більше повноважень, більше вибору, щоб вони розпоряджалися грошима, а не отримували від центральної влади завдання, що постійно спускаються. Ми це й так робимо. Якщо захочемо в цьому напрямку Донбасу більше преференцій, ось такі компроміси можуть бути. Це нормальні компроміси. Без компромісів війна не закінчиться, я це розумію. Але скрізь має бути логіка. В усіх діях, в усіх компромісах має бути логіка. Логіка і результат. Пане Саакян, вот такой компромисс приемлем вот в данных реалиях? Ну, дивіться, там не сказано, який конкретно компроміс, а інша справа, що абсолютно вірно. Якщо ми завершуємо дипломатичним шляхом війну, то це шлях компромісів, зокрема і болючих, завжди.
І важливо тут знати, в чому для Но вот тебе внесение є... изменений в Конституцию Украины в направлении децентрализации. Я вам чесно скажу, якраз ці норми вони вже внесені. Це і є реформа децентралізації в економічній частині тощо. В частині самоврядності там є можливості навіть без Конституції це зробити для того, щоб підвищити рівень самоврядності самих громад і окремих районів, але не утворень, як там умовно кажучи, я вже не кажу про республіки, так звані. Я маю на увазі навіть в рамках областей Донецької, Луганської. Під цим ми не підписувалися. Ми підписувалися під тим, що ми конкретному Єнакієву, конкретній Горлівці чи Донецьку, то що можемо дати додаткові повноваження. Їх 100% прийдеться давати. Тут навіть якщо ми військовим шляхом зараз завершимо конфлікт, то нам потрібно буде формувати адміністрації місцеві з широкими повноваженнями для того, щоб можна було відновлювати ці території. Інша справа, що те, що хоче Російська Федерація, це вони хочуть, щоб ми дали можливість самовизначитися умовно для цих повноважень. Це джерелом повноважень буде місцеве населення, а для України є прийнятним варіант, коли держава делегує на певний час додаткові повноваження для тих потреб і складностей, які будуть. Тому фактично зараз і розробляються різні варіанти, зокрема і в Офісі віце-прем'єра закон про тимчасовий період чи перехідний період. Тому що, зрозуміло, що там не треба буде відновлювати економіку, там треба буде відновлювати соціально-гуманітарну сферу, епідеміологічна ситуація. Ціла купа питань, тобто це території постраждалі від війни. І цей процес буде тривати відновлення як соціальної тканини, так і економічної десятиліттями. Це не процес 1, навіть 2 років. У нас попри фронтових позвільнених територіях підконтрольних, там, де війна місяцями тривала, у нас до сих пір повністю реінтеграція не відбулася. І, на жаль, отут системного підходу до сих пір у нас не було. Інша справа, що в російському трактуванні, скажімо, про повноваження, статуси і так далі, жодної мови бути не може. І це, звісно, є неприйнятним для України. Ми суверенна, унітарна країна у своїх кордонах, і, відповідно, лише нам вирішувати, які повноваження будуть мати органи місцевого самоврядування. У нас жодних там республік, федерацій і так далі в Україні бути не може. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію», був з нами на прямому зв'язку. Спасибо, что были с нами на протяжении целого часа. Ну а я сейчас присоединяю к нашему эфиру Мар'яну Безуглу, народного депутата України, фракція «Слуга народу», заступницю голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідку, член постійної делегації Парламентської асамблеї НАТО. Пані Мар'яна, вітаю вас. Витаю. Пани Марьяна, вот мы слышали недавнее заявление главы украинской делегации в ТКГ Леонида Кравчука, которая говорит о том, что Россия всячески блокирует любые переговоры по Донбассу. До этого вы, наверное, также видели пресс-конференцию Путина, который сказал, что якобы это все зависит от Украины, урегулирование ситуации на востоке Украины зависит все от нас. Так ли это действительно? Что мы можем сейчас с этим делать? Ну, тут, что я могу сказать, я поддержу и главу ТКГ. Действительно, то, что мы сделали, что зависит от нас в рамках работы ТКГ, в принципе, мы сделали. И давайте вспомним о подготовке новых КПВВ, о проработке доступа представителей Красного Креста, да, в Ордло. Это все оговаривалось в рамках того коммюнике и той работы, которая была проведена во Франции год тому назад. И все стороны согласовали, что это будет сделано. То есть мы со своей стороны сделали, а Россия и контролируемые ею представители самопровозглашенных республик, они, к сожалению, блокируют. Но все же ряд вопросов остались нерешенными. И разминирование, и обмен пленными всех на всех, и открытие контрольно-пропускных пунктов. Да, а что вот дальше? Мы же понимаем, что все блокирует Россия. Когда будет представлен вот этот план «Б», о котором говорили? Вообще, будет ли он представлен? Ну вот вы также вспомнили вопрос разминирования. Мне тут легче ответить и в силу того, что я есть представитель парламента, что мы сделали за этот год. Мы разработали фактически новый закон по разминированию, потому что то, что было принято
где-то за 2 года до окончания каденции предыдущего созыва Верховной Рады, но не работала. То есть нормы закона просто не работали. Мы это все упростили, сделали наново, приняли, и это должно вообще довольно-таки упростить вопрос разминирования как гуманитарного, так и под контролем вооруженных сил, соответственно, ту территорию, которая сейчас у нас наиболее заминированная в Европе, постепенно очищать. И также, конечно же, если мы идем путем, мы идем постепенного разведения, то это сделать такие территории безопасными для наших граждан. Давайте вспомним, что 3 точки разведения были проведены более-менее успешно. КПВВ инфраструктурно мы подготовили, я уже не говорю о благоустройстве других КПВВ. Тем не менее, элементарно их открытие и дальнейшие даже процессы разминирования блокируются с российской стороны. Да, ну а как тогда это разрешать? Мы это уже проговорили с вами, что это все блокируется. Делать, да? Да, когда будет представлен вот этот план Б, который практически будет влиять на работу и на открытие КПВВ и разминирование этих территорий. Когда вот будет представлен план Б, который разблокирует ряд этих вопросов, которые сейчас находятся в стагнации? Я бы не называла там план Б, план С. Это скорее те или иные не столько альтернативные, а дополнительные пути для разрешения конфликта. Но тут они зависят все-таки от нормандского формата. И сейчас мы дальше усиленно работаем, чтобы он имел место быть. Работа в ТКГ тоже ведется. То есть тут важно, чтобы вообще не было заморозки процессов. Конечно, мы еще и рассчитываем сейчас в коммуникации, в работе с нашими международными партнерами на более проактивную позицию со стороны Соединенных Штатов. Что я могу сказать, что сейчас со стороны Германии и Франции более благоприятная позиция и условия для работы Украины в формате ТКГ и нормандском формате, в первую очередь, конечно же, более корректно. Спасибо большое. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» Мар'яна Безугла была с нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вот вы слышали сейчас ответ народного депутата Украины. Ну, для начала, что вы поняли, и возможно ли действительно встреча 4 лидеров в нормандском формате в этом году, в результате которой после каких-то переговоров могут быть разрешены ряд вопросов, которые до сих пор остаются нерешенными? Алло. Сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок, видеозвонок с Олегом Ждановым, который был с нами на прямой связи, военный эксперт, полковник запасу Збройних сил Украины. А я хочу перейти к следующей теме, к теме Беларуси. Там в это воскресенье в очередной раз белорусы вышли на марш Народного трибунала. В частности, минчане собирались во дворах и шли колоннами по жилым кварталам. Также известно об одиночных пикетах, которые прошли в различных городах Беларуси. По информации правозащитников, во время традиционных воскресных протестов в Беларуси 20 декабря силовики задержали более 150 человек. Мы попробуем сейчас к нашему эфиру подключить Беларусь. Тем временем в МВД Беларуси, даже есть у нас уже подключение. Юрий Губаревич с нами сейчас на прямой связи. Белорусские политические и гражданские деятели, глава движения «За свободу». Пане Юрий, витаю вас, здравствуйте. Добрый день. Ну вот такое сообщение появилось, что в МВД Беларуси создали базу данных участников акций протеста. Об этом в эфире одного из телеканалов сообщил начальник управления охраны правопорядка и профилактики милиции общественной безопасности ГУВД Мингорисполкома Александр Купчиня. Кто может попасть в вот этот так называемый реестр МВД? Что это означает? Чем это грозит для белорусов? Скорее всего, речь идет о тех, кто задерживался и потом привлекался к суду по
статье 23-34 Административного кодекса Республики Беларусь. К сожалению, таких людей уже порядка 30 тысяч, даже больше по разным подсчетам. И, наверное, ничего нового нет в создании такой базы, так как учет административных преступлений, он ведется и так. За последние 10 лет есть досье, наверное, на каждого гражданина, кто даже там переходил дорогу в неположенном месте, был оштрафован, все это заносится в личное дело. И поэтому тут силовики не сделали ничего нового, что могло бы как-то повлиять на ситуацию. Ну вот все же вот такие репрессивные меры, которые они предпринимают, они пугают сегодня белорусский народ, в частности тех белорусов, которые выходят на протестные акции? Судя по тому, что люди продолжают выходить, и выходить массово не только в столице, но даже в самых маленьких городах, это не пугает людей, потому что дальше бояться нечего. То есть тут скорее людей пугает перспектива остаться с этим режимом, который систематически нарушает права человека, где не действуют у нас никакие правовые механизмы, где человека могут безнаказанно убить или покалечить, и уголовные дела по этих фактах не возбуждаются. Поэтому люди будут продолжать протестовать до момента наступления перемен в Беларуси. А какое количество людей сейчас выходят на улицы и насколько сильно они отличаются от того количества, к примеру, которое выходило 2-3 месяца назад? Теперь тяжело сравнить это чисто визуально, потому что 2-3 месяца назад была другая тактика. Это массовый выход в центр города, скопление в одном месте, и по фотографиям можно было оценить. Сейчас это распределенный протест по кварталам, дворам, улицам по всей Беларуси. Но опять есть такая платформа «Голос», которая объединяет где-то порядка 1 300 000 белорусов. Это электронная система учета. И каждый может оставить информацию, анонимно участвовал он или нет. И вот события последних выходных, где-то порядка 120 000 заявило, что они участвовали в протестах, выходили на улицы. Мы видим и продолжаем видеть и видели, как представители правоохранительных структур Беларуси оказывают всяческое давление на протестующих, избивают, сажают, используют светошумовые гранаты, пугают и так далее. Вот были ли прецеденты за весь этот период, что представители правоохранительных структур отказывались уже идти против своего народа и, возможно, даже переходили на сторону протестующих? Вот такое было или же все-таки они преданные своей присяге Александру Лукашенко? Такое явление есть, но оно не носит пока массовый характер. То есть тут невозможно говорить, что целое подразделение переходят или складывают вот это орудие пыток, дубинки. Но единичные случаи, которые тоже в сумме дают достаточно внушительную картину, это сотни людей, которые уволились и в первые дни с правоохранительных органов, и такие люди продолжают увольняться, потому что это личный выбор каждого, соучаствовать в преступлениях или все-таки покинуть эту систему, которая сейчас абсолютно, ее невозможно назвать правоохранительной, это скорее какие-то карательные отряды. Скажите, как вы думаете, что держит этих людей? Почему они продолжают оставаться в так называемых правоохранительных структурах? Наверное, разная мотивация. У кого-то есть явные садистские наклонности, и они получают от этого удовольствие, но, к счастью, таких меньшинство. Часть просто финансово завязана, и в Беларуси создана система, когда сотрудник, если он увольняется по собственному желанию, должен выплатить какие-то залоговые взносы, которые ему давали при поступлении на службу, которые достигают нескольких тысяч долларов, теряют служебное жилье, теряют возможность получать пенсию. То есть это система, которая намертво привязывает сотрудников, но, несмотря на это, все-таки случаи увольнения, причем даже с публичным заявлением про то, что люди увольняются в знак несогласия, они действительно присутствуют. Светлана Тихановская сообщила о публикации первых материалов, инициированной ею единой книги регистрации преступлений. Портал, созданный Народным антикризисным управлением совместно с инициативой PayPal. Давайте послушаем сейчас Светлану Тихановскую и продолжим.
Сегодня начинается новая глава в нашей борьбе за справедливость. Вслед за первым списком фальсификаторов единая книга регистрации преступлений будет публиковать доказательства пыток, насилия, коррупции, вынесения необоснованных приговоров и других должностных преступлений. Все, кто появится в материалах единой книги, должны быть готовы к международному уголовному преследованию, санкциям и справедливому суду. Время безнаказанности истекло. Вот расскажите подробнее, как будут использованы эти данные сегодня оппозиции, в частности Светланы Тихановской. Вот что дальше делать с этой базой? Ну, насколько я знаю, опять-таки из открытых источников, что сейчас уже порядка 40 дел расследовано, есть доказательная база, причем этим занимаются как раз-таки бывшие сотрудники прокуратуры, следственных органов, которые перешли на сторону народа. Есть конкретные факты, более 1000 заявок еще ожидают рассмотрения, заявлений о совершении преступлений. И этот процесс, он, конечно, не будет мгновенным, но тем не менее он набирает силу, так как действительно в современном мире тяжело утаить преступления, есть видеофиксация, есть свидетельства силовиков друг на друга. И это все то, что приведет в конечном итоге к выявлению всех виновных в чрезмерном употреблении силы и в антизаконных действиях в отношении людей, которые выходили на протест. Рассчитываете ли вы на то, что Европейский Союз будет вводить санкции против режима Александра Лукашенко и, собственно, тех, кто попадает в эту базу, инициированную Тихановской? Ведь только несколько недель назад, если не ошибаюсь, министр иностранных дел Беларуси встречался с представителями дипмиссии Европейского Союза. И сейчас вот шла речь о каких-то договоренностях и так далее. Вот как можно в таком случае рассчитывать на санкции ЕС? Ну, наверное, эта встреча ни к чему не привела, так как буквально несколько дней назад был озвучен очередной пакет санкций, которые применяются не только к физическим лицам, но теперь уже и к ряду компаний, которые, по мнению инициаторов санкций, связаны с финансированием режима. Но они и, возможно, эффективны, это эти не санкции? последний. Они эффективны, эти санкции, как думаете? Про эффект, наверное, можно будет говорить немного позже, но действительно это то, на что вынужден обращать внимание белорусский режим, так как последовала реакция и Министерства иностранных дел, и это достаточно болезненная реакция, так как это удар по международному престижу, если можно говорить про наличие такого престижа тех людей, которые сегодня продолжают удерживать власть в Беларуси. Это проблемы с партнерами по бизнесу для тех организаций, которые попали в этот список. Я думаю, что про эффект можно будет говорить в какой-то уже близкой перспективе. Ну а все же, вот как вы думаете, какие бы санкции были бы наиболее эффективными против режима Лукашенко, в результате которых можно было бы говорить о том, что Лукашенко уходит? Я думаю, тут свое слово должен сказать именно белорусский народ, а не... Вы часть белорусского народа. Да, и вопрос не про внешнее влияние, а про внутреннее влияние. То есть если люди действительно выходят на протесты, если они не поддерживают те решения, которые они считают незаконными, неконституционными, это будет иметь значительно большее влияние, чем то, что происходит, то давление, которое проявляется извне. Ну вот по вашим прогнозам, как долго еще белорусы будут выходить на протесты? Близится уже серьезная зима. Повлияет ли это все же на протестные акции, на людей, на их активность? И вот как долго это все будет таким образом, вот в таком формате продолжаться? Зима уже в разгаре, но, как видим, люди с улиц не выходят. И это выходы массовые не только в воскресенье, но и в субботу, в другие дни, даже сегодня. Десятки таких выходов зафиксировано в информационном поле, они освещаются. Я думаю, что люди, которые столкнулись с беззаконием, с неуважительным, уничтожительным отношением к ним как гражданам, они не будут в состоянии это все забыть и простить. То есть тут белорусское общество очень сильно поляризировано по этому вопросу, и большинство выступает за необходимые перемены для нашей страны.
Спасибо вам большое, дуже дякую. Юрій Губаревич був з нами на прямому зв'язку. Білоруський політичний громадський діяч, голова руху «За свободу». Ну, а я перехожу к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Там команда избранного президента Соединенных Штатов Джозефа Байдена будет рассматривать несколько вариантов наказания России за ее роли в масштабной кибератаке, которые подверглись ряд правительственных ведомств США. Об этом сообщает Reuters со ссылкой на свои источники, знакомые ситуации, пишут информационные средства. Речь может идти как о новых финансовых санкциях, так и о ответных мерах киберсдерживания. По словам собеседника агентства, команда избранного президента попытается наработать ответ, который будет достаточно сильным, но и не станет поводом для эскалации напряжения между двумя ядерными державами. Главной целью этих шагов будет создать механизм сдерживания и снизить вероятность будущих попыток кибершантажа, говорится в сообщении Reuters. Также стало известно, что избранный президент США Джозеф Байден понимает менталитет населения Украины и реформы, что поможет ему получать правдивую информацию о стране. Такую точку зрения привел в интервью The New York Times 16 декабря президент Украины Владимир Зеленский. Стенограмму разговора опубликовали на сайте офиса президента Украины. Давайте послушаем цитату Зеленского. Він багато працював з Україною. Він практик і розуміє менталітет, розуміє важливі моменти, пов'язані з реформами. Знаючи реформи в Україні, він розумітиме і зможе відрізнити реальну інформацію від фейків. Це дуже важливо, щоб не розірвалися стосунки між Україною та США. Важливо розуміти, що реально відбувається. І тому мені здається, що ось це розуміння новим президентом США реальності в Росії, в Україні, в Європі дасть велику можливість вирішення всіх конфліктних завдань. С нами сейчас на прямой связи Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, Байден уже президент. Что ждет нас, что ждет мир? Вопрос довольно общий. Но он еще не президент, он станет президентом через месяц. Да, инаугурация... По крайней мере, коллегия выборщиков уже проголосовала за него. Да, но тем не менее неправильно говорить, что он президент, потому что Трамп еще остается президентом примерно месяц. Что ждет мир, трудно сказать. Это зависит не только от Байдена, не только от Соединенных Штатов Америки. Это зависит от многих других факторов. Я думаю, что касается Байдена, то можно прогнозировать, что будет больше такой вот ожидаемости, вменяемости, ответственности, рассудительности с точки зрения американской роли в мире. Это точно мы можем ожидать. Но он все равно не властелин ситуации во всем мире. Америка не имеет гегемонии, поэтому далеко не все в мире зависит только от роли США. Угу. Ну вот если говорить об Украине, недавнее интервью... Проанализировав недавно интервью президента Зеленского The New York Times, где он сказал, вот, что Байден прекрасно понимает наш менталитет, он неоднократно бывал в Украине, он понимает проблему Украины и так далее. Вот как вы считаете, вот Байден продавит ли наш политический класс на какие-то реформы в нашей стране, возможно, какие-то реформы с антикоррупционной системой? Будут ли какие-то существенные изменения с приходом Байдена? Ну, к сожалению, вы правы, что мы вынуждены так ставить вопрос, что почему-то наша политическая элита и политический класс делают правильные вещи только в том случае, когда их давят, когда их сильно толкают в определенном правильном направлении. Без этого давления, к сожалению, они этого не делают. Я думаю, что с американской стороны будет определенное давление в этом направлении. Но Байден лично, конечно, не будет заниматься Украиной, так как он теперь будет занимать пост президента. Посмотрим, кто в администрации будет непосредственно заниматься Украиной. Пока еще точной информации на сей счет нет. Но коль скоро Байден лично все-таки действительно в свое время хорошо знал Украину, то я думаю, как-то так вот общее руководство все-таки этой политикой осуществлять он будет. И точно можно предсказывать, да, что, конечно, торможение реформ и отсутствие борьбы с коррупцией – это не то, что американцам понравится. Я очень надеюсь, что вообще вся помощь финансовая, в том числе на безопасность, на оборону Украине со стороны США не зависнет
в результате того, что в Америке будут разочарованы отсутствием этих реформ и этой борьбы с коррупцией. То есть все-таки стоит рассчитывать на то, что будет восстановлена должность спецпредставителя Соединенных Штатов по Украине. У нас уже здесь будет постоянный посол Соединенных Штатов Америки. Вот нужно, вот как вы думаете, стоит ли на это рассчитывать, или же, возможно, все-таки должности даже того же спецпредставителя не будет? Ну, насколько я понимаю, дискуссии по поводу того, нужно ли сохранять должность специального представителя, продолжаются в Вашингтоне. И я пока не видел информации о том, пришла ли новая администрация, которая будет через месяц в Белом доме, к какому-то выводу по этому вопросу. А тут, конечно, нужно им оценить эффективность работы на этой должности Курта Уокера и вообще эффективность этой должности как таковой. Помогла ли она продвинуть к решению ситуацию к решению или нет? В каком-то смысле, может быть, да, но в стратегическом смысле нет. К сожалению, вся работа Курта Уокера может быть полезная, да, но она все-таки не позволила нам приблизиться к решению проблемы Донбасса, урегулированию там. А кроме того, объективный фактор, человеческий фактор. Курт Уокер неплохо подходил на эту должность. Найдутся ли другие люди, которые тоже могут подходить на эту должность? Что касается посла, то здесь без сомнений, конечно, вам неплохо было бы после такого длинного интервала, отсутствия постоянного полномочного посла США в Украине, иметь такого постоянного полномочного посла. К сожалению, Сенат не успел проголосовать за Кита Дейтона, хотя давно уже комитет профильный по международным делам согласовал его кандидатуру, но общим составом Сенат его не проголосовал. И очевидно, мы уже получаем информацию о том, что голосовать не будет до прихода к власти нового президента, потому что у нового президента может быть свои представления о том, кто должен представлять США в Киеве. Ну, Джозеф Байден неоднократно говорил о том, что его приоритетом во внешней политике будет помощь Украине в сопротивлении российской агрессии. Вот как вы считаете, в чем будет проявляться практическая помощь от новой администрации президента? Ну, основные контуры этой помощи уже давно очерчены и определены. Я не думаю, что он будет радикально как-то их пересматривать. Это помощь, собственно говоря, на снаряжение и подготовку наших вооруженных сил, включая военно-морской флот, на который последние пару лет делается тоже большой акцент. Это и многие другие вещи, которые идут на реформы, на борьбу с коррупцией. Ведь на самом деле очень много проектов американских, которые идут по линии, соответственно, Агентства международного развития, например, и других соответствующих служб. Не говоря уже о том, что транши, которые приходят в Украину от Международного валютного фонда, там тоже, откровенно говоря, довольно много американских денег. То есть на самом деле помощь Америки не исчисляется только той суммой, которая четко записана на каждый год на помощь Украине. Вот мы получим по новому оборонному бюджету очередные 250 миллионов долларов. Много ли это немало на оборонную сферу? Ну, наверное, хотелось бы больше. Вот. Но спасибо и за эти деньги. Это тоже немалые деньги. Надо их с умом использовать. Надо нам вместе с американскими партнерами четче, наверное, нам определяться, что у нас приоритет, и на что прежде всего нужно тратить эти деньги. Какая роль будет новой администрации США в сопротивлении российской агрессии? Недавно вот мы слышали заявление Reuters, который сообщает, что команда избранного президента сейчас рассматривает несколько вариантов наказания России за ее роль в масштабной кибератаке. До этого многие эксперты говорили о том, что, возможно, администрация нового президента имплементирует закон от 2017 года о внедрении санкций против ближайшего окружения Владимира Путина. Вот стоит ли ждать вот таких каких-то активных шагов в вопросе ужесточения санкционного давления? Ну, к счастью или к сожалению, но санкции — это один из немногих форматов, методов давления на Россию, которые Запад, в том числе Соединенные Штаты Америки, могут оказывать. Поэтому, очевидно, мы будем жить в условиях этих санкций, они будут продолжаться. Да, действительно, некоторые из предыдущих санкций не так уж активно внедрялись в жизнь, об этом говорили эксперты, и новая администрация, возможно, более системно подойдет к их реализации. А будут ли новые санкции? Надеюсь, что да, и думаю, что да, потому что последняя кибератака России на США, она совершенно беспрецедентна по своей наглости, по своему масштабу. И поэтому Америка, обязана, как мне кажется, отреагировать каким-то образом на эту кибератаку.
Нынешний администратор уходящего президента Трампа, ну, по крайней мере, сам президент, просто преуменьшает, игнорирует эту проблему. И вот на выходных он даже говорил о том, что, может, это и не Россия, и хватит говорить про Россию плохое и так далее. Даже в условиях, когда его собственные спецслужбы, его на сей раз даже государственный секретарь Помпео, все говорят о том, что да, очевидно, что за этой атакой стоит Россия. И сенаторы американские получили соответствующий брифинг от спецслужб американских в последние несколько дней о том, что практически нет сомнений в том, что стоит Россия за этими. Не просто отдельные люди, а соответствующие специальные ведомства российские, которые осуществили эту кибератаку. Поэтому, наверное, от Байдена все-таки будут какие-то новые санкции. Насколько они будут жесткие, системные, ну это мы увидим. Дуже дякую вам. Спасибо большое. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова був з нами на прямому зв'язку. Ну а я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться. Мы прощаемся ненадолго, прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир информационно-аналитическая программа «Бугунь». Мы уже продолжим на крымско-татарском языке. Не переключайтесь. Корушкень.